o'r canlyniad siomedig iddo, neithiwr colli yn dim I Treftynnon. Ond mae'n neis fod yn ôl, dwi'n siŵr. Yndi, mae'n neis fod yn ôl. Swn i'n dweud, peth pwysica yn pre-season ydy dod yn ôl i'r obviously y match practice na, dod I arfer efo pethau nath gael ni success blwyddyn dwytha. Ia, dwi'n meddwl, da ni di chwarae'n oce. Da ni di trio chwarae y ffordd iawn, y ffordd da ni di bod yn chwarae tymor dwytha. Wedyn, tisbio wedyn oedd y cael yn gret, oedd y pêl yn symud y slo, ond ella maen nhw wedi mynd ar bwrpas hefyd. Felly, yn dan ni siomedig, da ni wedi colli, achos dwi'n meddwl mae'n bwysig I gael yr winning mentality yna I fynd o hwnna ymlaen i'r tymor. Felly, ia, efo wsos calad o ymlaen I wan, dwi'n meddwl fe rhaid I ni ddechrau gwneud pethau yn well I gêm nesaf, sadwrn nesaf. Oedd tîm heddiw, y sgwad heddiw, dim eich mix match oedd y hanner gyntaf a gael hynna'r ynde. Ond, pan ti'n dod I Treftynnon, ti'n gwybod bod chdi fewn am battle iawn, dweud? Yndwyt. Fel o, nath I pannu allan heddiw, ond mae'n bwysig hefyd efo pob yn y sgwad yn cael gêm, dydy? Yndi, dyna dda ni'n deud hwnnw efo pre-season, mae gyd yn neud efo pawb yn cael yr un faint o munudau. Mae gan ni na ddau yn missing heddiw am rhesymau gwahanol. Ac oedd yn neis hefyd o'i rhoi ifanc gael y cyfle heddi hefyd I wisgo'r crys. A dwi'n meddwl oedd nhw'n ffantastig yn enwedig Aled yn y hanner gyntaf. Dwi'n meddwl oedd o'n ffantastig yn right back chwarae teg iddo fo. Ond ia, dyna di peth pwysica pre-season mae pawb yn gael y munudau a dod I arfer yr game scenarios na sydd yn hynna sy'n mynd I cyfri pan mae'r tymor yn cychwyn. A wedyn, da ni wedi arwyddo 4 chwaraewr newydd. Beth ti'n gwybod amdanyn nhw? Yndi, maen nhw'n gret, maen nhw'n I gyd yn dod o rhywbeth gwahanol i'r tîm. A dwi'n meddwl, dyna mae Bigs y pawb yn chwilio amdan hogei chwarae I dre, ti'n gorfod fod efo cymeriad a maen nhw'n hogia lleol hefyd. A dwi'n meddwl, mae'n peth pwysig hefyd I clwb fo Caernarfon, achos pan o'n I tyfu fyny yn gwasio Caernarfon, o'n na neb lleol o chwarae. Felly, yndi, mae'n un o'r peth sydd obviously ti'n gweld hogia lleol ydyn nhw. A trio nhw yn siarad Cymraeg, felly mae'n peth pwysig I fi hefyd. Felly, yndi, mae'n gwahanol fyd, achos pan ti'n chwarae gema, especially Welsh Prem, dwi'n meddwl mae'n gallu fod yn rhywbeth extra pam gynnach chdi hogia yn siarad Cymraeg ar y cae, achos tîm eraill yn sbio gwmpas fel bod mae'n dweud. Felly, na, dwi'n hapus efo'r signings da ni'n gwneud, ac o'n i'n clywed bod ella mae chance da I un signing arall cyn y season cychwyn ac eto mae o'n siarad Cymraeg hefyd, felly edrych ymlaen I hynna. Wedyn, wrth nesaf, gyda ni test arall. I digwyr I dipyn o her, mae Bai Colwyn yn, dwi'n siŵr fydd yn dod i'r ofal eisiau cyrraedd ni fydd. Bydd fydd nhw yn, nathon ni chwarae nhw pre-season dwytha. Obviously ydyn nhw'n English system, a maen nhw wedi newid wan, a dyn ni lot o signings lle lot o hogia di arfer chwarae yn y Welsh system, dwi'n dweud. Felly, yndi fydd un test, ond na, dwi'n edrych ymlaen wrth nesaf. Rhai fi ddeud, da iawn I win Groundsman ni. O'n un a ddoi, mae cael edrych yn ffantastig a gorau mi roed I weld I fi yn personol. Felly, edrych ymlaen I chwarae rofal eto wrth nesaf. Ac yndan, da ni'n gwybod fod nhw'n test. Ond eto, mae'n cyfle iddyn ni wneud pethau yn iawn o canlyniad heddiw. Ac yn olaf, ydy, so da ni'n nôl wan, ydy wedi bod yn, lle mae'r rhad di mynd, ta ydy o'n GSO, diolch byth, mae'r pêl-droed yn ôl. Ia, yn dechrau, oedd o'n teimlad gan ni'n llawer tan da ni'n nôl yn pre-season. Ond wedyn ar ôl 2-3 wsos, oedd o'n dechrau am dy slo wedyn, oedd o'n dechrau am dy rhyfedd heb games o'r weekends. Ond na, mae'n neis fod yn ôl. Pawb di gael amser I fod efo teulu a fod ar ei gwili a balli, felly yndi mae'n neis fod yn ôl. Ac fath o'n i'n deud, dwi'n just edrych ymlaen I chwarae ar y rofal eto, di sadwrn nesaf fan. Gret, diolch Dynes. Diolch yn fawr, Paul.